Hoy vamos a hablar de los huevos de gato. No, no pienses mal de mí, de estos. Este arbusto lo encontré en el estado de Veracruz, aunque también suele darse en Centroamérica. Es ornamental y llega a medir entre 1 y 7 metros. En época de floración, da unas flores amarillo intenso, para luego estas convertirse en fruto y verlas rojas como las tienes aquí. Aunque la medicina tradicional se usa para afectaciones de piel como efecto analgésico, puede ser tóxica al consumirla. Se le conoce como huevos de buey, huevos de fraile, entre otros.